Bismillahirrahmanirrahim. Malam nyoe lôn keuneuk sambông peue nyang geutanyoe meucue pada malam nyang ka likot. Ka lheueh lôn peuleumah bak gata, nyoe peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn tuléh lam buku Aceh Rot Mata Dunia. Keuadaan di gob watée jajah geutanyoe. Mulai rhot masa Belanda peue peugah, rhot masa Jepang peue peugah, nyoe rhot masa Jawa nyoe peue peugah. Saban. Watée itamong Jepang ilée, oh, Belanda ilée. Phon that jak mita ureuëng Aceh beujeuet keu lo jih. Ureuëng Aceh nyang jeuet ibloe. Ibayeue péng meuruwa teuh item teutôp jih, hana imeuseutia ngon bansa droe. Nyang jameun ureuëng nyan geupeunan lé ureuëng tanyoe geuhôi lheueh. Ureuëng lheueh rumoh, lheueh nanggroe, lheueh agama, lheueh bansa, lheueh adat, lheueh huköm. Di narit lheueh, ka jeuet keu arti jih peungkhianat. Na teupeue? Lam masa prang Belanda ilée inoe keuh. Mulai Belanda ideh i Banda Aceh, i Kutaraja. Soe nyang jeuet keu lheueh rayeuk phon? Teungku Nek Meuraksa, Uleebalang Meuraksa. Bèk nyang meudamé ngon, peue nyang meudamé dah, nyang meunyeurah. Watée Kutaraja nyang gohlom trok keu jaroe musoh, gobnyan ka geujak meunyeurah. Ka geujak peugöt rakan ngon Belanda, Belanda nyang keu gobnyan keu peugawée jih. Ulée ureuëng nyoe geuboh nan nyan, Teungku Nek Meuraksa nyan lheueh phon di Palai Aceh. Óh lheueh nyan, nyan Panglima Tibang. Lheueh nyang keudua. Óh lheueh nyan ramé-ramé lom, lom laén. Keupeue Belanda yue ureuëng nyan? Meunyoe hana lheueh, hana geujaroe gaki jih lam kawan ureuëng Aceh, han keumah ipeutalok ureuëng Aceh, hana jiteupeue rahsia geutanyoe. Lom pih lheueh nyan ingui keu sarong jaroe jih nyan. Óh lheueh ureuëng-ureuëng peugawée nanggroe Aceh, panglima-panglima prang, uleebalang. Nyan meunyoe geuseutôt Belanda, nyang keu iboh nan lam masa Belanda ilée, zelfbestuurder. Ka jeuet keu raja ubit-ubit nyan. Ureuëng nyang peurintah padum boh mukim sapo. Nyang ipeugöt lam masa Belanda iboh nan zelfbestuurder. Nyan nanggroe Aceh ibagi 116 boh uleebalang. Óh lheueh nyang keu 116 droe raja-raja zelfbestuurder. Artinya, ureuëng-ureuëng barokon peugawée keurajeuen Aceh, ulée sagoe keurajeuen Aceh, juga nyang keu ipeuék pangkat bacut duek Belanda, supaya geutem keureuja sama ngon jih, wajéb keu lheueh. Padahai watée nyan keurajeuen Aceh, teuntra Aceh, pemerintah Aceh, negara Aceh hana meunyeurah keu Belanda. Mantong teungoh na muprang. Oleh Aceh lé Belanda itamong Jepang. Itamong Jepang, nyan sistem nyang ipeugöt lé Belanda, ipeulara Jepang. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang keureuja sama ngon Belanda, nyang ipeugöt inoe keureuja sama ngon jih, pih kon ngon rakyat Aceh. Jadi, kata-kata zelfbestuurder, pemerintah keudroe, tuka lé ngon basa Jepang, jeuet keu sunco. Na teupeue, na teupeue? Hana. Jeuet keu sunco dan nyang leubeh rayeuk meunan gunco. Paléng ka nyoe ka itamong Jawa. Nyan sistem penjajahan Belanda, sistem penjajahan Jepang, ingui lé Jawa, trok uroe nyoe. Ituka nan, nyan sunco, ka ituka ngon basa Jawa nyoe, ipeugah gantoe ngon camat. Guncok nyang ka jituka inoe ngon bupati. Na peue? Ka lôn tuléh dalam buku Aceh warna tadi. Ka baca. Jadi, peue nyang ipeunan bupati uroe nyoe, ipeunan camat uroe nyoe sama dengan Sunco ngon Gunco lam masa penjajahan Jepang, sama dengan Zelfbestuurder di masa penjajahan Belanda. Artinya, awaknyan geucok mandum pengkhianat. Nyata? Ka ijak buet, ijak balek-balek na. Tapi hakikat jih, nyan awak lheueh nyan mandum ka ijak tuka-tuka na. Nyoe lagèe nyoe. Nyoe pat sidadu Belanda keuh. Ya, orang tu, Pak. Ini kan, ya, Frans. Ini pilihan dia. Pilihan dia kita sudah jawab. Nyoe bukan maklumat nyang peureulèe, bantu gata nyoe kok mok kawat suntik. Jadi bak saboh masa ilèe, ureueng nyang jeuet keu nyang ipalat di Belanda masa prang Belanda geuboh nan lheueh. Nyoe artinya mata-mata, artinya pengkhianat. Makin ramé lheueh nyan keu Belanda, jih makin jroh keu jih. Karena ureueng Aceh ban tilingka. Nyan keupageue jih nyan. Tapi rot masa Belanda, han iteumé ureueng Aceh. Peue lagèe na bak ipeugah ureueng Aceh tem keu lheueh. Meunyoe na ureueng tem, na nyang tem. Awak lôn lé balang, awak lôn peureutôh droe, biet-biet panglima dibang. Tapi hana ramé. Malèe ureueng han jeuet jak, hana ureueng Aceh sidroe nyang jak sôk uniform Belanda jifoto lagèe Jawa. Perasaan kebangsaan Aceh mantong kong lagèe na. Peue tajak peugöt droe keu asèe meukurang. Nyoe Belanda ka geupandang hina, ureueng nyang Aceh nyang jeuet keu lheueh nyan makin leubeh hina. Nyan sikap ureueng Aceh nyang mantong merdeka. Nyoe uroe nyoe, Jawa ka keumah ijak peusapat ureueng Aceh jeuet keu lheueh jih, jak boh nan camat, bupati, kodim, kodam, na teupeue. Ureueng nyang dong rot jih, nyang peubeuna jih, jajah Aceh. Ureueng nyang ka jeuet keu peugawée jih, ka alat jih. Nyang mandum lheueh. Ureueng nyang peukong, musoh teuka inong droe-droe. Ya? Nyoe gata lôn yue seumiké. Nyoe, ya? Jadi, meunyoe inoe Belanda ngon Jawa mantong keumah ipeugöt, inoe ka tamah lhèe, tamah saboh grup treuk, ka na Aceh inoe. Sajan Belanda, inoe Jawa, Belanda ka igantoe lé Jawa, sajan Jawa inoe jih ka keumah ijak cok ureueng Aceh yue peudong meutilingka. Ureueng nyan mandum jeuet keu ureueng jih, jeuet peungawal jih, jeuet keu ureueng jih yue uneuen. Ureueng nyang jak dong rot jih. Lagèe si Gadai pat Tiro. Zakaria, awak Sibreh, si Gadai awak Tiro. Jih jak poh ureueng nyoe, jak poh Teungku Zainuddin Pakèk. Jak timak lé Sigadè. Óh lheueh nyan Yusuf Ahmad, jitimak lé Sigadè. Si Zakaria nyoe keupala Kodim di Tiro. Jih nyang atô, Sigadè nyang peugöt. Bandua awaknyan, tau lheueh jak timak awaknyoe, tajak timak jih. Hana tateumé jak bak Jawa lom, keunan jih geupageue Jawa, jih nyang peugöt, peue nyang Jawa peugöt. Lam deh dua droe Jawa meusti maté. Ya? Pih nyoe ka dua droe Aceh. Warna lom. Ulée uroe nyoe, dek na ramé ureuëng Aceh ka ikot tamong lam teuntra Jawa. Pakon? Hana lé keusadaran politik, hana jiteupeue peue makna nyoe mandum dalam arti politik, dalam arti kebangsaan, dalam arti sejarah, dalam arti kepentingan nasional Aceh, peue nyang jipeugah. Kadang-kadang hana jiteupeue. Pih tapeugah pih hana jipatéh, tapeugah jidawa geutanyoe. Oke. Peue nyang lôn keuneuk peugah nyan? Lôn keuneuk peuphom bak geutanyoe. Dalam agama Islam na masalah-masalah khilafiah. Peue makna masalah khilafiah? Nyan masalah-masalah ubit-ubit, masalah-masalah nyang jeuet geutanyoe hana sapeue pham, tapi hana i luwa Islam. Lagée miseue, peukara-peukara buet sunat. Padum rakaat seumayang tarawih? Na ureuëng seumayang lapan rakaat, na 13 rakaat, na 20 rakaat. Nyan han jeuet tajak peudong keu hujah. Buet-buet sunat jeuet tapeubuet dek nyang galak teuh. Tapi peukara maté, peukara maté syahid, nyoe kon masalah khilafiah. Kon masalah leubeh kureueng. Kon masalah phui. Nyoe hana jihan tapham beutôi-beutôi. Peukara maté syahid, nyoe kon masalah khilafiah. Soe nyang maté kafé, soe nyang maté syahid, nyan kon masalah khilafiah. Watée ureuëng maté, na taingat, na tom tajak bak sirat, ya, watée na ureuëng maté, peue geuh bak geuteuleukin ureuëng. Innal mauta haqqun, maté nyoe saboh keubeunaran. Innal qabra haqqun, jeurat. Gata bèk tatamong lam jeurat nyan saboh keubeunaran. Innal jannata haqqun, syeuruga nyan saboh keubeunaran. Innan nara haqqun, neuraka nyan saboh keubeunaran. Inna su'al wa nyan. Mungkar wa Nakir nyan haqqun, keubeunaran. Udeb teuh cit sigoe kan. Maté teuh pih sigoe. Nyoe peukara nyang paleng peunteng lam agama Islam. Tujuan agama supaya geutanyoe umat tamaté jroh. Supaya geutanyoe umat lheueh taudeb lam donya nyoe, lheueh tateumé tamong lam syeuruga. Tujuan ibadah, cuma udeb nyan. Cuma tamong lam syeuruga. Watée maté. Jadi, artinya, jeuet tamong lam syeuruga meukarat maté? Hana, nyoe saboh uruek nyang han, saboh pintoe nyang han jihan tamong. Pintoe nyang keuneulheueh keunan. Nyang peuteuntèe nasib gata. Oleh sebabnya, dalam peukara nyoe han jeuet peugah keusalahan. Nyoe kon peukara nyang jeuet jak meudawa. Toh nyang maté syahid, toh nyang hana maté syahid. Nyang maté syahid jaminan gunci mu nyang tamong syeuruga. Ha? Nyang hana maté syahid tamong neuraka. Nyoe hana jeuet syubhat. Hana jeuet. Nyoe kon masalah khilafiah. Nyoe masalah iktikad nyang han jihan tapham beutôi-beutôi. Dan keu geutanyoe oleh Allah ka neupeu Meuseutoh boh ayat dalam Quran ka neupeugah peue soe nyang maté syahid, soe nyang hana maté syahid. Soe nyang maté syahid? Ureuëng nyang meujihad. Peue huköm jihad? Ka lheueh teupeue, ka trép that teupeugah pasal nyan. Hana peureulée ulang lé makna nyan. Nyoe geutanyoe peuwajéb jihad. Geutanyoe peuwajéb muprang. Tiga boh. Surat-surat dalam Quran, surat Taubah, surat Al-Anfal, surat Al-Maidah, surat Al-Baqarah, nyang peunoh ngon peurintah jak muprang. Phon that ilée, ada phon that. Soe nyang maté syahid? Peue makna maté syahid? Nyang maté syahid, ureuëng nyang jak muprang bak sabilillah, bak prang sabi. Peue makna prang sabi? Nyang ka lheueh geupeucayai lé ureuëng syik tanyoe lam hikayat prang sabi. Hana ragu-ragu sagai peukara nyan, hanjeuet ragu-ragu sagai. Nyoe geutanyoe ureuëng nyang meujihad. Maté tanyoe, maté syahid. Sabab tajak peudong huköm Islam, tajak peudong neugara Islam, tajak lawan keuzaliman. Tapi ureuëng-ureuëng nyang hana boh taboh nan jih salaf beuistiuda lagée masa Belanda, boh iboh nan gunco, cunco masa Jepang, boh iboh nan bupati, camat, kodim, kodam. Boleh jawab ureuëng nyoe, nyan jih nyan dah malu. Nyoe tawakan? Na maté syahid jih? Ha? Hana. Nyoe keuh nyang jeuet keu peukara lam agama Islam, nyoe pokok. Uboh. Ureuëng nyang lawan Tuhan. Soe nyang jak poh lé awak lôn nyan? Geutanyoe, soe nyang jak poh Zainuddin Pakèe? Yusuf Ahmad ipat Iglé nyoe. Si Gadée aneuk miet Tiro, si Zakaria aneuk miet Sibrek, capat teuka i Aceh. Pi awaknyan lheueh. Geutanyoe jak prang. Pakon jak prang geutanyoe? Bak geutanyoe tajak lawan Jawa, tajak peudong neugara Islam. Jih jak dong rot ureuëng musoh neugara Islam. Capeue iboh nan. Nyata? Maté jih, maté kafé, kon maté syahid. Ureuëng Aceh hana galak lé tanyoe, hana lé Islam ureuëng Aceh. Jawa ureuëng Aceh jak peugah nyan. Apa? Jih keu kafé hana lé nyoe. Qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Dia masih hidup, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Mesti kebenaran yang benar. Tapi salah yang salah. Apa? Walau karihal mujrimun, batak ureuëng nyang paléh-paléh hana lalai. Panglima Dibang. Ya. Na syahid? Paki jih. Jadi, payah tapike beutôi, bék keumah ipeuseumé dia, bék keumah somoh. Ulôn na jak peugah, nyoe peukara nyang jinoe trang, tudong keudroe nyang meusalah. Na jak peugah, oh, hana takheun hana syahid keu ureuëng. Hana takheun hana syahid keu kuakèk. Ya? Nyoe hana meusambông ngon bagi mama nyang dui meukawen. Nyoe peukara ureuëng syahid bak peudong jihad antara musoh ngon geutanyoe umat Islam. Hanya karena masalah laén-laén, meucawa-cawa, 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 keuneuk hana tu'oh lé teumike. Nyoe peukara nyang jiôh lé na, hana jeuet meutamong, hana rab meutamong. Oh, teumakot tu, lam pi misi ureuëng tunai. Ureuëng nyang peunikah lé kuakèk, peue na, peue na kuakèk, na lôn teupeue. Ci tuléh sigoe. Peue arti? Tuléh, tuléh. Soe jeuet tuléh? Peue kata-kata? Pat teuka? Na trok bak na namiet nyoe ipeunan sidroe kuakèk. Kuakèk? Jih ka jiteumé cok seunjata musoh. Meuiboh nan kuakèk nyoe. Nyoe ba peugah kan? Kuah? Kuah kèt. Kuah kèt. Nyoe peue jih? Kuah kèt. Nyoe bungkus hikayat Aceh. Boh lagèe tuléh nyoe kiban? Nyoe awaknyan tuléh. Kuah, apa ya? Ini nyoe, kuah kèt. Kantor Urusan Agama Kecamatan. Ya, ya, ya. Oh, jadi betul. Nyoe hana meusambông ngon syahid. Meunyoe ureueng jipeunikah lé kantor urusan agama kecamatan, watèe nyan ata jawab, nyoe nikah nyang peugah nyan sah pakon? Wali ka geupeubeuna. Ya? Mangat mantong. Nyang ka geupeubeuna lé wali. Nyang ata nyan jipeugah ateueh nan dua kalimat syahadat. Ateueh nan Allah, nyan ka sah. Nyan hana meuhubong ngon geutanyoe syahid ngon hana syahid. Nyan hana meuhubong ngon beukiban lheueh nyang maté. Nyan keuh jeuet, watèe geutanyoe tacok balasan tajak poh, tajak poh lheueh, si Gadeng ngon si Zakaria. Nyan peue keujadian? Nyan na ureueng nyang meudoa keu jih. Na ureueng nyang meudoa u rumoh jih. Dan ulèh Jawa jipaksa mandum ureueng meuseujid-meuseujid seumayang rayeuk keu awaknyan. Jipeugah nyan bansa Aceh. Peue makna? Artinya bansa Aceh hana geuteupeue lé keubeunaran, ka thok mok ureueng gadek nyan. Dan lé ka beungoh-beungoh geutulak. Nyan ata hana patôt sagai nyang meudoa ngon tutoe. Tiep peusaban maté syahid ngon maté hana syahid. Nyang meunan bansa Aceh ka lagèe nyan teumikir, nyang keu jih hana meurdehka, nyang keu jih ka ijajah tu. Nyang keu jih keumah ipeudong Pancasila. Nyang keu jih keumah ipeugah peue nyang ipeugah ijaweueb. Jadi, nyoe lam peukara nyoe, hanjeuet sagai tomok-tomok. Meusti tapeugah beutôi. Mampu, kan? Hanjeuet teumakot tu. Nyoe keubeunaran. Liyubtilal batila, liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batila walau karihal mujrimun. Nyan keuwajéban Islam. Nyang beuna meusti tameurit, meusti tapeugah nyang beuna, meusti tapeugah nyang beutôi. Sabab nyoe buet peunteng keunan. Tujuan agama, dumpeue mangat tatamong syeuruga. Artinya, tamaté syahid. Nyoe buet nyoe buet teusambong. Lagèe indatu geutanyoe ka geusyahid, nyan meunan geutanyoe syahid. Lagèe lheueh awai-awai lé maté hana syahid, meunan cit lheueh ureueng nyoe maté hana syahid. Tabah hana yôh inan lheueh lé, ka yôh inan peue laén. Nyan ureueng-ureueng nyang meudang rot musoh, nyan saban cit ngon nyang gamba takalon lam buku nyoe. Ikai gantoe uniform, kai gantoe bajèe seragam, kai gantoe kupiah, kai gantoe nan. Nyoe di Aceh ureueng nyoe. Nyoe geutanyoe ka tapeudong, ka tapeunyata neugara Islam, neugara meurdehka keulayi di Aceh. Ka tapeudong hak teuh. Bandum ureueng nyang meusapat sajan geutanyoe, seuh geutanyoe, nyoe geutanyoe nyang maté syahid. Bandum ureueng nyang ijak dong rot Jawa, ureueng Aceh nyang ijak dong rot Jawa, nyan hana maté syahid. Meunyoe keumah ipeulangoe ureueng Aceh nyang peugah jih maté syahid, nyan artinya meunyoe nyan neuterima ka hanco ureueng nyoe. Ka kon nyang geutanyoe peugah. Ka tajak peuguna musoh. Tapi ék keumah ipeungaroh dek nan ramé ureueng Aceh dalam peukara nyoe. Nyang keu jih dumna ureueng Aceh nyoe ka sisat. Pakon ulama-ulama nyang na Aceh hana geujak peunyata deh. Geuindrau. Atau geupeu ulama-ulama nyang beutôi lagèe di Aceh lagèe Teungku Ibrahim Abdullah, Kepala Jabatan Agama i Pidie. Ubat tapeunyata Aceh Merdeka laju ék u glé keudéh. Geutinggai Ketua Jabatan Agama nyang pat i Pidie. Jak ék u glé. Hana lé geutueng gaji, hana lé geutueng sapeue. Nyoe ka wajéb geumeudong sajan. Nyan ulama. Ka syahid. Thôn 70 syahid. Teungku Idris Ahmad. Ulama. Ka syahid. Teungku Idris Aleben. Ulama ka syahid. Soe peugah hana ulama beutôi nyan? Nyoe. Nyoe tasambong keumbali seujarah. Tiep-tiep watèe tapeugah geutanyoe tasambong keumbali seujarah, meusti taingat nyoe seujarah Aceh nyang beutôi nyang geutanyoe sambong. Na ureueng meucam ban tapeugah seujarah Aceh, ka jipeugah buku Aceh Sepanjang Abad. Nyan kon geutanyoe nyang karang nyan buku nyan. Seujarah Aceh lom nyang jituléh le lé Ali Hasyimi macam-macam. Nyang seujarah nyan mandum ka na rhot gohlom geutanyoe peudong Aceh Merdeka. Nyang meubida that ngon seujarah Aceh nyang ka geutanyoe tuléh seulama tapeudong Aceh Merdeka. Pakon? Seujarah Aceh nyang jituléh lé awaknyan nyan hana beuna. Pakon? Sabab keuneulheueh lé peugah seujarah Aceh nyan jak pulop dalam seujarah Indonesia. Jak peuduek u miyueb seujarah Indonesia. Indonesia hana seujarah, hôi jak peuduek u miyueb nyan. Seujarah Aceh jak ngui, jak peubeuna Indonesia. Aceh nyang kon-kon. Itu nyang hanjeuet tajak ngui nyang seujarah nyang jituléh lé Muhammad Said. Muhammad Said nyoe Aceh Sepanjang Abad. Pakon? Nyoe seujarah nyang jituléh lé awak nyoe hana kontak ngon hak geutanyoe Aceh, ngon hak politik, hak agama, hak budaya bansa Aceh hana kontak, hana meusangkot. Hai ka teupeue dak, meuka lagèe nyang tuléh, hai bi beuteubiet. Lé nyoe, nyang keujeuet seujarah hana beutôi. Nyoe seujarah nyang peubeuna peunjajahan Jawa teuh. Watèe lheueh tabaca buku nyan, hana jeuet meutamah ileumèe adak buku seujarah nyang beutôi. Pajan jiteubiet ka buku seujarah nyan? Ka 40 thôn? Ka ya? Ureueng ka habéh muphom peukara Aceh, Aceh nyang merdeka adak bukan, adak meunyoe meunan. Jadi seujarah nyan jituléh hana jipeukontak ngon hak bansa Aceh. Dalam politik nyoe pat kontak. Dua, até tajak mat, tajak meurunoe. Nyang seujarah nyan, buku seujarah nyan han hu. Keunan lé peue keunan, keunong. Até teuga 60 listrik kan?